Gyromite and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the Video Robot. And meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy on the right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Melanie? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart! Go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. The Power Glove for your NES. Now you and the games are one. The Power Glove. Everything else is child's play. Master Higgins is back in Adventure Island 2. This time, he's not alone in his quest to save his beloved. Various prehistoric friends will help Higgins defeat his fiendish foes. Adventure Island 2, the premier action adventure. Croeso I Dungeon y Dis, mod Calan Gaeaf. Felly, nes I wir joio ddoe. A oedd e'n eitha da, actually. Oedd cael help gan Terry Kavanagh yn eitha cool. O'n I ddim disgwyl hwnna. So croeso nôl I rhif yn arbennig Calan Gaeaf Dungeon y Dis. Mod Calan Gaeaf. Felly, nes I wir joio ddoe. A oedd e'n eitha da, actually. Oedd cael help gan Terry Kavanagh yn eitha cool. O'n I ddim disgwyl hwnna. So croeso nôl I rhif yn arbennig Calan Gaeaf Dungeon y Dis.
Oh. Oh, diddorol. Ooh, falle mai thing wedi digwydd then. Be ti'n galw, be sy'n digwydd fan hyn? Ie, os fi'n mynd mas. Oh, no. Boo. No. Beth? Fi'n gwneud checio os oes unrhyw update wedi digwydd. Beth sy'n digwydd? Fi beth... Ok, gael fi check un beth. Iaith Cymraeg. Cau opsiynau. Chwarae. Gêm newydd. Y grach. Oh, Skippity no, skip. no. Pam mae hwn yn digwydd i fi? Alright, dechrau gyda y ryfelwr yna. Fi'm eisiau chwarae gyda ryfelwr. Na. There's no way fi eisiau chwarae gyda... Fi di neud y ryfelwr, mae'r ryfelwr yn hawdd. Chwarae... Dyfeisiwr. Wei, dyma ni. Nawr dechrau gyda'r dyfeisiwr a wedyn symud ymlaen at y grach. So ie, dyma yw y diwrnod olaf blwyddyn yma fi'n mynd i bod yn chwarae mod Calan Gaeaf. Achos... ie. Ddigon o amser. Nai credu nai symud fy hun i'r cornel yma a just swapio un peth o gwmpas, so ni'n rhoi hwnna a neud e dim bach yn llai. A dyna ni. Okay. Symud rhaid mas o ffordd tipyn bach. Actually, na, na'n mynd nôl. Symud hwnna nôl. Ti'n gallu gweld e nawr, o leia. Okay. Felly... dyma ni. So fwy o Dungeon y Dis, mod Calan Gaeaf. Un go leia o'r dyfeisiwr a wedyn un tro ar grach. Boom. Un mwy. Iawn. Felly... newid hwnna. Achos unrhyw beth sy'n brifo chi. Dim lot o bwynt. Gwneud newid o un. Ok, popeth yna. So mae angen neud y transform. Yey, siwmai Ieuan. O'n i jyst yn meddwl mae'r siawns o fi actually newid
Ydy hwnna'n control? Ie, y siawns o fi actually chwarae y gêm yma eto am ages, felly man y man fi'n trio gorffen e. Achos mod yw e, felly ie, just gobeithio byddai'n lwcus a hefyd gyda skills a gofio beth o'n i wedi wneud ddoe. Ond wedig gyda'r beth ti'n galw fe? Gyda'r grach, mae fel puzzles ti angen gweithio mas, felly... Ww, mae hwnna'n agos. Damn. Boom. Right. Unrhyw beth dis ychwanegol yn handi. Cnwad mwydyn, eh? Ei, mae sgiliau dylunio ti'n awesome, iau. Falle byddai yn gofyn am ambell i ffafr o bryd i gilydd. Ddim yn ormodol, ond ti'n gwybod byddai'n helpu mas mewn unrhyw ffordd gallai helpu ti, so... Ie, gobeithio bydd ni'n tîm dda o ran gallu rhwyddo gwaith yn gilydd a bydd yn good i wneud y syniad Minecraft na. Bendant fi'n credu mae yna sgôp anferthol fan'na achos mae lot o ddiddordeb a ie 5 a 5 yeah, doing good. Right, big guns now. Boom. Boom. Gwell i fi defnyddio hwnna. 5 pistol dŵr tro nesa. Edrych ymlaen i ymddangos heno. Ie, a fi. Bydd e'n good. Fi'n credu bydd e'n really diddorol i weld sut mae'r sut ni'n gallu Jerry, gweld faint o cameras ni'n gallu cael o gwmpas y sgrin i gyd. Mae hwnna'n bydd hwnna'n cyffroes. So, 6 fan hyn, newid o 1, boom. Right, so, na i defnyddio... O, mae pistol dŵr yn eitha good, ond dim ond 1 newid yw e. So, level 2, level 2. Na i mynd am y stwff gynta. Fi'n gwisgo lan, ie fi yn. Fi ddim yn gwisgo lan eto, achos fi eisiau fe fod yn surprise ar stream heno, otherwise, you know. Felly, ie, fi yn gwisgo lan. Fi'n edrych ymlaen, actually. Been good. Yeah. Mae rhaid I fi... Oh god. Oh god. Guns, regard. Fi'n mynd I colli fan hyn. Unless... 6... 7... Na.
So mae fe'n 9. Oh no! Run gyntaf. Colli. So, fi'n mynd I mynd am y grach nawr. Croeso nôl I rifyn arbennig Calan Gaeaf. Broga 1. Right. Fi cofio nawr be fi'n neud fan hyn. Achos mae'r puzzles yma, mae rhaid cael e mewn un shot. So, fi'n creu 4 a 3. Fi'n creu bump. Roi'r bump fan hyn. Bwmp. Bwmp. Roi'r 2 a 2. Boom. 6. 10. Done. Right. Un cyntaf mas o ffordd. Mae'r ail un nawr fwy anodd I gofio sut I wneud. Ond dwi yn cofio o ddoi. Felly ni angen teclyn gafel faes. Bwmp, bwmp. 1. So ni'n mynd bwmp. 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 A wedyn pêl. Drilio. A dyna ni. Whoosh! Si cofio hwnna. Lle mae'r download am y game yma. Oh, right. So, be ti'n neud yw, ti'n mynd mewn I... helo, roeddwn ni'n wir gobeithio byddai ti'n dod I weld fy ngwisg. Na I dangos ti nawr. Aros, sori. Dwi'n meddwl... dwi'n ysbryd. Right, mae fe... Os ti'n gwasgu yn fel y main menu, os ti'n gwasgu'r shift button, mae fe'n built in, mae fe wedi adeiladu mewn i'r actual game. So, os ti'n gwasgu shift button, a mae fe yn lle opsiynau... Na I just dangos ti, mae'n haws. Munud. So, os fi'n mynd nôl... Na I mynd mewn i'r lefel nesaf cynta. Right, nôl i'r teitl. So, gweld ble mae'n dweud clod rester o'r credits. Ti'n gwasgu shift button, gwasgu golygydd, clicio ar hwnna, ti'n mynd modiau, clicio Halloween special, a wedyn ti'n rhoi llwyth o modiau, a wedyn mae'n mynd mewn I y mod wedyn. So, gobeithio. Right, there we go. Sy'n eitha cool, mae cwpl o mods eraill hefyd, fi ddim di trio. Ond fi ddim di gorffen y game go iawn eto. So, right. Storm Eira. Mae fi cofio nawr beth yw'r peth gorau. So fi eisiau double Storm Eira. So Storm Eira yw 1. So, os dwi'n neud... Fi angen 2 though. Okay. Peth cynta I wneud, cael y Storm Eira mas. Fi angen y spell ffyrnigrwydd. Chwarae 3 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. 3. So, rhaid bod hwnna'n hwnna. A wedyn spell ffyrnigrwydd. A wedyn bump. A hwnna. Yes. Helo, os gwylio tro cerdded drwy'r dre Cynarfon, gobeithio bod peripheral vision fi'n dda. Paid a bumpo mewn i'r lamppost neu rhywbeth, Emrys. O'n I jyst yn dangos I Ieuan sut I wneud y mod ar y game yma. So ti'n gwybod ti'n gysgraffu eich amser, Dwi'n meddwl, just edrych arno ti. Wyt ti'n edrych fel enillydd? Right, mae'r grach a'r puzzles yn really cool. Ond mae'r un am ar mummy, fi ddim quite di gweithio yma allan. So, ti gyda fan hyn, trwani'r cefn, llafn hergwd. So, ti angen defnyddio rein I gyd.
Pimp. 1, 2, 3, 4, pimp. Oh, wait a sec. Beth os hwn yw e? Un, dau. Sugar. Fi di myco hwn lan yn barod. Right, ond fi'n cael tro arall. Fi'n cael cwpl o tros. Ar gyfer hwn. So, mae rhaid i nhw plus gwerth 1. Pimp. So fi'n methu rhoi 6 lawr fan'na. O dam, fi ddim di rhoi 1 lawr. Oh, mae mor confusing on. So, gwneud newid o 1, cael dis newydd. Unless fi'n neud hwnna, rhoi fan'na, and then hwnna, rhoi 4, 3, 2. Come on. 3. Flips, have fi fod wneud hwn? Unrhyw syniadau? Ian a Emrys. Beth fi'n neud yn wrong fan hyn? Right, llyfr sbeliau. Gwneud 0 damage, adio 1 ar bob defnydd item. So hwn yw'r un cyntaf fi angen neud. Right. Mae fel riddle bach, really rwystredig. So, nip it in the bud. Pimp. Newid o 1. Ond hwnna'n mynd dros. Mae'n weird, yndw e? Ar bob defnydd eitem. So...
3 max. Oh. Oh, brawn yna though. Un damage. Nawr. Flip, mae hwn yn solid, man! Oh, wait a sec. Os dwi'n neud hwnna, a wedyn hwnna, hwnna. Oh my god! So mae hwnna'n ffordd. For me, dianc a dod nôl. Oh my gosh. Come on. Come on now. Come on. Dim modd fel save point, dyna sy'n rhwystredig. So faint o weithiau gallai neud hwn. Oes rhaid, dyna'r cwestiwn, gwneud i'r adio ar bob defnydd eitem. Oes rhaid roi hwn gynta. O, rhaid bod e. Unless we knew it.
Did you know? Ready for no. Fi jyst eisiau save point i'r pwynt yna. Alright, nôl I dyfeisiwr then. Bynnag. Fi'n ffain, mae just... Credu mae rhywbeth ynglyn â faint o weithiau. Chi'n neud plus... Mae rhaid ti defnyddio'r un yna cyn. Ond mae ddim yn hawdd. Mae ddim yn hawdd yn gwbl. Edrych ar y buwch gota, mae gwisg fancy fe'n eitha cool. Tybed os fi pobl yn neud ymdrech heno. Byddai'n doniol os mae pawb yn bod yn gêm a sgofyn ni. Gobeithio. Shock static. DC-dol. Wastad yn fan mawr o'r DC-dol. Melltithio pawb. Right. Hei na, yma mae parti o ymladd. Iawn, gad ni weld sut allai helpu. So, gwneud newid siocio'ch hun. Melltithio'r pawb, melltithio'r gelyn. Blocio holl newid hunan, newidiol tro yma. Okay. Gwneud, bydd hwnna yn handi iawn. Ddim yn dewin. Actually, nes I gwneud roasted pumpkin seeds ddoe. Beth yw e? Hadau pwmpen wedi rostio. So, boom. Pimp. Rolio dis ychwanegol. Blocio hwnna. Boom, 6. Oedd dy fi tro arall anyway. Sang yn it? Na. So, dim ond 8. Pedwar, 7. Os fi'n ei 6 a 6. Mynd I ennill. Woohoo!
Ww. Dyblygu dis colli iechyd. Ww, dyma hoffi hwnna. Fi'n hoffi hwnna. Right. Credu. Fi yn hoffi'r ennill y iechyd yna nôl. Melltithio'r gelyn. Dyblygu di colli iechyd. 4. Melltithio'r gelyn. Sioc i fy hun. Blocio. Fi methu fforddio colli iechyd fan'na. Saif dramatig, ffyrnigrwydd. Fi methu fforddio. Os fi'n neud 6 nôl i fy hun. Na. 3, yes. Ooh, na. Fi di colli. Oh na! Right, nôl i'r grach. Fi hedfan trwy'r grach. Fi ddim wedi gwneud y grach ar fersiwn normal, actually. Felly, o leia fi'n dysgu'r brain yn gyflym. Felly, redig, gwibio trwy'r hwn. Bump. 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 Boom. Done. Done. Bet ydi byddai wedi gallu ennill ac mae'n mynd ar wisg llawer yn well. Yeah. Oh, al password. Oh, ma' hwnna'n good. Sut ydw i'n stopio pobl? Cer i ffwrdd. Fi'n mynd deall. Brydych chi just chatio cymryd lle fe. So fi'n gwybod pwy yw'r spammer yna. Anyway. Right. Boom. Fi'n cofio hwnna, byddai byth yn anghofio hwnna nawr. O helo, rydyn ni wir yn gobeithio byddai yn dod i weld fy ngwisg. Aros, sori, dwi'n meddwl, dwi'n ysbryd. Good. Dyma'r un. O na, actually, fi'n okay gyda fe. It's unwaith ti di wneud e unwaith. Ti'n fine. Spell. So, be fi angen yw dies. So, gwahaniaeth rhwng 4 a 2 yw 2. Spell ffyrnigrwydd. Ailadrodd. Boom. Shaboom. Wedi wneud.
Gaf fi symud hwn. Ban. Fi'n mynd I ban o fe. Fi'n gwybod os fi di wneud yn ban. Messages. Pam mae fe jyst yn llusgo band? Right. Dyna ni. Mae'r boi na wedi cael ei banno. Banno. Fe'n bachgen drwg. Eee. O, hwnna'n cool. Copy. Link. Right, fi'n mynd I dangos pawb Chris T. Di hwnna'n link? Di hwnna'n links yn gweithio, actually? Probably ddim. Mae hwnna'n Chris T. Emrys yn gwisgo Chris T Dungeon of Death. Mae hwnna'n edrych yn clas. Anyway, nôl â ni i'r gêm. Dyma'r boi, y mummy yma. Bloody mummy yma. Sy'n boen yn y penol. So... Haha, okay. Credu mae hwnna'n okay. Angen 3. Adio. 3. Fi'n bach yn confused now. Be fod yn neud? 11. At mae'n hawdd fi'n gwybod. So what? Pimp. So angen 3. O, fi'n gallu gwneud 3 nawr. No. Right. Gwneud 0 damage. Adio 1 ar bob defnydd eitem. Unrhyw rwy'n cael dis newydd. Bob defnydd eitem. So hwnna'n dechrau fe off.
3. Oh, 6. Oh, wait a minute. Oh. Die. 3. Pedwar. Ooh. Okay. Where? Oh, fi definitely negosach. Definitely un really agos at cael hwn tro yma. Cwestiwn mawr yw, ydw i angen rhoi e lawr cynta? Os dyna yw'r case, fi'n gallu just oh. Oh, okay. So fi'n mynd boom, boom. Ydy, mae ymwangos dal ar hyn o Steffan. Gobeithio ti gyda gwisg fancy a webcam yn barod. Achos, ie, mae'n digwydd. Mae'n digwydd. So, 10. Oh. 14. Gwneud 5. Right. 6. Oh, flip, o'n i un moth far. Dim twist on stand-in. Dim twist on stand-in.
Yes! Come on. And standing brisk. Oh, okay. So yeah, ti'n dod heddiw. Gei di weld heno. Ah, right, okay. Cool. Cornelius. Oh, puzzle newydd. Oh, flip. Okay. So, gwerth dis -1 ar ddechrau eich tro cael un mana? Oh my god. Oh nah. The hell. W werth dis. Cost 1 mana yn lle trifflig. Trwy'n y llw, gwneud 3 niwed ar 6. Ennill 2 mana. Costio 4. Niwed gwerth dis. Oh my god. Beth yw'r uwchraddiad yn meddwl then? Trwy'n llw. Oh the hell. Fi ddim... flip. Right. Trwy'n y llw. Gwneud 3 niwed ar 6. Beth yw'r chwydd wedyn then? W werth dis. So mae'n dod â llw eto. So gawn ni ddweud... Beth yw'r heil dro haf then? Gwneud... niwed trifflig. Eilrif a eilrif. Os rhaid nhw bod yr un eilrif? Na. So... 2 a 2. Oh my god. W werth dis. Okay. Mae dy fi teimlad. Rhaid ni... Cost 1. W werth dis. W werth dis. 2. Sut mae hwnna di troi'n cost plus 1 yn lle trifflig. Oh, for God's sake. Angen 4 neu fwy. Scary. Fi'n gwybod. Mae hwn yn neud fy pen... Mae hwn yn rhoi pen tost i fi. Chwydd wydyr. W werth dis. O'n i angen yr un yna then. Fi'n mor confused. Maybe just studio beth the hell man do. W werth dis cost plus 1 yn lle trifflig. Beth yw mana? Yeah, beth yw mana? Mae hwn yn mod arbennig ar gyfer Calan Gaeaf. Ond still, I'm poen. Beth os... Oh, fantastic! Whee! Yeah, please, drefnyddio nhw ar fi. Ddim gwastraffu. Gwneud 3 newid. Oh, yna -3, mae'n rubbish! Gwerth dis minus... Yeah, mae rhaid ennill hyn mewn un go, so... Right, so tro yma nawr.
Shout out, beth yw mana? Woo! Fi ddim yn gwybod, A fi ddim yn gwybod sut mae neud hwn. Flip, ddoi ddo, Steffan, oedd e'n eitha surreal. Oedd Terry Kavanagh, y datblygwr, wedi neidio ar stream a dechrau helpu fi. Oedd e'n hollol nuts. Fi ddim yn gwybod beth i ddweud yno. So, Cennym 4. Gwerth dis -1 ar ddechrau'ch tro cael 1 mana. Be afach yw 1 mana? Beth yw hwn? Gwneud 3 niwed ar 6 ennill 2 mana. So, falle trwy'n y llo. Mae 'da fi 4 mana. Mana'n cael ei defnyddio. Cool, ffrindiau mawr yn amlwg. Fi'n gwybod! Wel, fydden ni'n eitha chuffed gyda hwnna. Achos fi o'n cysylltu really ynglyn â os mae rhywbeth ddim yn gweithio fel arfer, so dde'n eitha neis i gael yn gwylio ac yn cyfathrebu ynglyn â'r gêm o ddim ynglyn â'r cyfieithiad, os mae'n neud synwyr. Anyway, mana, ni'n dysgu am mana nawr, Steff. Mana yn cael ei ddefnyddio i caniatáu pwerau bonus ar rai cardiau. Awesome. Actually, mae yna range hefyd ar gyfer plant sydd yn eitha cool. Fi'n mynd i hyrwyddo hwnna i rai o'r ysgolion fi'n credu. Hey Josh, Josh boy. Mae'r puzzle yma, maen nhw'n trafod mana, a fi ddim yn gwybod am mana, fi'n dysgu. Mae'n dweud, mana yn cael ei ddefnyddio i caniatáu pwerau bonus ar rai cardiau. Diflannu ar ddiwedd y frwydr. Na, pai phoeni. Fi'n fach bod ti wedi cyrraedd, mae'n wych. So, ar ddechrau'ch tro, cael 1. Fi jyst ddim yn gwybod. Gwerth dis -1. 4. Yr puzzles. Mae'n anodd. Fi'n gwybod fel arall felly dweud, mae just eilrif a eilrif. Niwed triphlyg. Eilrif a eilrif. Fi'n cael 2 a 2. A'r min yw fanna. Ond os dwi'n rhoi hwnna fanna, min yw 2. Felly gallai wneud hwnna. Rhoi 2 fanna. Gwneud costio 4. Chwyddwyr. Beth mae chwyddwyr yn wneud? W werth dis. So na i wneud chwyddwyr. Fanna. Max 3. La. Felly, just yn anadlu fan hyn nawr. Max yw 3, so sa'n gallu neud unrhyw beth fanna. Rhaid fi mynd i ffwrdd a dod nôl. Dyma'r tro lan nawr. Gaf i edrych. Popeth wedi uwchraddio. W werth dis. W werth dis.
gwneud niwed triphlyg. Gwneud 3 niwed ar ennill 2 mana. So minimum yw 4. Ond mae yna un sy'n dyblu os e. Dyblu werth dis. A beth am dyblu werth dis? Max. Dyblu werth dis. Chwyddwydr. Tree. Nawr. Beth oedd y dyblu na? Dyblu werth dis chwyddwydr. -1. Beth os then? Beth yw cennin 4 wedi uwchraddio? Gwerth dis -1. Niwed triphlyg. Beth yw'r dwblu? Mae angen dwblu gynta. Dwblu werth dis. So 3. Oh. Oh, wedi e ddo. Dwblu. Max yw 3. So os fi'n neud 11, 31 yw 33, mae angen neud 42 o niwed mewn un tro. Ydy. So, basically, os dwi'n neud 12 lluosi a 3 yw 36. Dwi'n ddim yn digon. 36. 36, mae dal dy fi 6 ar ôl, so mae hwn 3 a 3 nid 6. So beth yw'r uwchraddiad o hwn ddo? Gwneud 3 niwed, ennill 2 mana. Bloody mana sydd fi ddim yn gwybod. So dyma'r 2 sydd yn neud niwed. So basically ni angen 6 fyna, a wedyn 2 trwy'n y llo, a mae'r 2 arall yn mynd i roi hwnna i ni rywsut. So so os we need 3,
Dal ni ddim di defnyddio hwn i fyny. Gynta, fi di roi hwn y lle anghywir, so fi methu wneud hwn nawr. So bydd rhaid i fi mynd trwy nhw gyd i dod nôl. Ond o le byddai'n neud ein gyflymach. Dal ni ddim di defnyddio hwn eto tan y diwedd. Achos, gwerth dis. Os dwi'n neud chwydd gwydyr, right, fan hyn. Chwydd gwydyr, W werth dis. Right. So fe'n mynd i neud e. Achos mae max 3. Right, fi di colli fanna, ond fi'n mynd i gweithio fe mas. Fi'n mor agos. A byddai'n gyflym just yn redig trwy rhain, right. Fe fel speedrun o'r bit grach yma. Bwm, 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 bwm. Fi yn hoffi'r posau neu'r puzzles yma. And byddai'n nice os bydd fel save state neu rhywbeth gallwn ni just mynd syth i'r bit fi wedi wneud. Dyna wedi bod yn gret, ond fi'n deall pam maen nhw'n neud e fel hyn hefyd. It's fel fwy old school setup. Alright. Dwi ddim yn cofio sut i wneud hwn, byddai'n poen yn y pen ôl, ond dwi'n cofio, so does dim problem. OK. Technic gafel, boom, boom, boom. Tetraphobias ym mhob man. Bamp. Bamp. Oh, dim ots. Na'n neud e to. Na'n neud e to. Yn ffain. Mae ddim di curo fi. Sorry am hwnna. Mae ni just yn brysio. Right. Dyma ni. Teclyn gafal. Digon o tetraphobias. Dwi angen setio fyny 3 tetraphobias. A wedyn pêl, dryllio a done. Done. Nesa, bring it on. Nesa, just heddiw yw game Nos Calan Gaeaf arbennig. Yeah, just heddiw. Fi ddim yn neud hwn eto. Hwn, just dyna fe wedyn. A dyna pwynt. Fi eisiau trio o gorffen y game am. Cos dim ond 3 sydd. So fi di wneud y ryfelwr. Dwi just eisiau wneud un ar grach na dyfeisiwr a byddai'n hapus. Felly. Spel ffyrnigrwydd. Right. Dyna'r pwynt. Dyna'r gôl. So ni angen taclyn gwahaniaeth rhwng y ddoi. Spel ffyrnigrwydd. Ailadrodd. Bwmp. Bwmp. Done. Right. Boom chakalaka. Nesa. Mummy. Dyma oedd yr un oedd wedi poenidio fi, ond oedd yn poen yn y pen ôl, a fi ddim yn cant y cant fi'n mynd i cofio sut yn y byd nes i wneud e, ond mae rhaid trio. So, credu nes i hwnna. A wedyn, nes i roi hwnna fyna. A wedyn, boom. Oh god. Adio a bob defnydd eitem. Credu.
Nes i hwn? Fi'n siŵr oedd doi o rain. Paid a defnyddio nhw eto. Ond... Come on, Morgan, be fi'n neud? Pimp. Three damage. Sure. Alright, we need hwnna. Pimp a pimp. A wedyn... Un arall. 6. Okay, come on now. Dos i defnyddio slot uwchraddio os ti'n gallu... O, ti'n methu. Byddwn ni wedi neud hwnna spell yn ôl. Diolch, Steph. Ond o'r un diwetha... Yeah. Ti'n iawn. Sorry. So... Pam mae hwn ddim yn gweithio? Okay, mae yn gweithio. Does gen I ddim doi. Ddim yn helpu. Gweld, fi di myco fel an. Fi di neud hwn yn barod. Os byddwn ni'n edrych nôl ar sut nes i neud e. I'm siŵr nes i neud hwnna. Oh, sugar, mae rhaid pob tro cael 6. 1-6 o leia. Flip. Angen troi dis 1-2 yn trio. Ac wedyn defnyddio 4-5-6 yn y llafn her o'i cynyddu counter niwed. Troi dis 1 a 2 yn 3.
6. Okay, so dyma'r lle. Fi ddim angen meso fyny. Fi right ar y diwedd nawr. So... fi di meso fe lan! 6. Fi angen e lan i 7. A neud 2 yn nhw. O'n i'n agos fan'na ddo, ond nes i ddim... Nes i meso fe lan. Achos os fi'n neud 6... bydd e'n mynd dros... y tree. Oh, peli. Really agos. Fi'n gwybod mor agos. Fi jyst wedi un move anghywir fan'na. Fi'n gallu gweld... Right. Canolbwyntio. Emrys yn chwarae Dicey Dungeons nawr. Mae Steam di popo lan. Mae fe eisiau neud y puzzles yma cyn fi. Fi gallu teimlo fe. Ond i fi wedi neud hwn yn un waith. Fi wedi neud e. Right. Boom. Cadw'r un o'r dis yn rhif 2. Okay. Yeah. Catino. Restraining. Think of what? Oh god. So sut dwi'n dechrau stwff cael yn gefed o. So ti'n mynd ar y sgrin, gwasgu like fyny, so shift, a wedyn mynd mewn i golygu, gwasgu mods, clicio Halloween special, a wedyn llwytho'r mod. Okay. So, wedys ti? So fi rhaid I fi. Boom, bump. A wedyn credu ma' hwn yn okay. A wedyn neud hwnna. Mae un yn nhw gorfod bod yn llai hefyd. Flip. Mor agos, 7. Fi'n gwybod, mae hwnna... agos, dal yn agos. Ges I hwn? Fi angen cadw hwnna o dan. Mae un yn nhw gorfod aros yn 5. Okay, canolbwyntio nawr. Gwneud newid o 1. So yeah, mae un yn nhw gorfod aros o dan 5.
Ah. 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 Y pedlar. Nawr fi'n hollol bloody stuck. Y pedwar. Ah, sugar. Nawr fi'n stuck. Unless... yeah, fi yn. Oh, nes i neud e! Yes! Dwi am ail-frwydro pryd bynnag wyt ti, bachan. Mae wedi bod yn flwyddyn ers i Foneddiges Look gadael i mi ar lwyfan, a dwi cant y cant barod i wneud y mwyaf o'r tymor. Wehei! Diolch byth. Flip. So, Cornelius yw fy prif gelyn. Right. Mae hwn fel bloody chess. Mae rhaid i fi really meddwl cyn wneud pethau. Mae definitely, mae triple, let me just check it, uwchraddiad. Niwed trifflig, right? Ond mae'n costio 4 mana. Mae 'da fi 2 mana. So, triple 12, so 36 a 6, sef 2 lot. 2 lot o trwyn y llo. Right? Mae hwnna'n gallu bod yn unrhyw rif trwyn y llo. Ond, let's have a look. Mae un fyna'n barod. So mae hwnna'n 3. Yeah, fi'n rhaid, 36. So essentially, gyngen heildro'r haf fan hyn, ond ddim eto, ar yn agos i'r diwedd, amser coffi. Syniad da. Okay, yeah, okay. So, dwi angen chwydd 2 trwyn y llo, ar 6 ennill 2 mana. Mae'r chwyddwyr yn dyblu, okay? So, dyblu werth dis. Dyblu werth dis. Okay, so uwchraddiad dyblu werth dis. Oh, dyblu werth dis. Yn 6. Okay, so mae 'da fi... os fi'n defnyddio chwyddwyr fan hyn nawr, mae 'da fi 6. Oh, plus 3. Okay. So dyna ni rhywbeth. Chwyddwyr arall then. Oedd angen hwnna. Really? 6 a 6. 36. For a sec. Yeah, dwi angen 6 arall I ennill trwyn y llo arall.
So, hwnna'n meddwl minus 1 ac yn 4 arall yw 3. Come on, Morgan. A dwi'n mynd I wneud hwn? Probably. Yw'r ateb. Ni ddim 100%. Ond, mae siams really da. Achos, 6 plus 36 yw 42. A dyna mathematig gorau chi'n mynd I cael. Y dydd. So, ne. So, me. Boom. Right? Boom. Trwy'n... Dwi angen. Beth yw'r benefits o trwy'n y llo? Uwchraddiad trwy'n y llo. Ennill 2 mana. Probably dwi angen hwnna then. So, os dwi'n dweud trwy'n y llo... O ie, mae angen hwnna. Wrth gwrs mae angen hwnna. Oh, fi angen heildro'r haf, though. Oh, for God's sake. O, kind of yn gwybod sut I wneud hwn. Ond... So mae... 6... Ddim pwynt wneud hwnna. God's sake, right. Dianc. A dod nôl. Mae definitely y chwyddwydr yw'r peth fan hyn. Os ni angen y 2 yna. Flip, mae hwn yn anodd. So... Ooh, unless... minus... Mae'r mana bit yma jyst yn neud yn fwy rwystredig a cymleth. So... Cos y minimum chi'n gallu cael fan'na 4. So... fi mor agos I gael e. Definitely angen 6 a 6 ar heildro'r haf I gael 36 a 2 lot o trwy'n y llo. Ond sut fi'n cyrraedd y pwynt yna yn rhywbeth arall. Felly... Chwyddwydr, fi'n credu dyna yw'r un o'r pethau. W werth dis yn lle trifflig. Ond wedi uwchraddio... Mae fe'n W werth dis. Ond mae fe'n rhoi'r deis nôl I ti fi'n credu? Fi ddim cweit yn siŵr. Ww, beth os? Os fi'n dyblu dis uchel, rhaid bod e'n rhoi mwy nag un o dis I ni. So os dwi'n neud double 6, os dwi'n rhoi 6, mae'n mynd I rhoi double 6. Os dwi'n rhoi 5, mae'n mynd I rhoi 10, sef 6 a 4.
Dwi'n ni'n rhoi 4. Mae'n mynd i roi 6 a 2. Dwi'n rhoi 3, mae'n mynd i roi 6. Dwi'n rhoi 5. Dwi'n rhoi 6 a 4. 4 yn mynd i roi 6 a 2. 3 mae'n mynd i roi just 6. Felly 5 yw edden. Double 10, 6 a 4. Mae hwnna'n rhoi'r ni'r 6 extra. So nawn ni trio hyn. Right, ni'n mynd amdano fe. Double werth dis. Ond mae jyst yn dyblygu'r dis. Dwi ddim yn neud double werth dis. Doubly werth dis. Dyle fo fod yn dyblygu'r dis. Plus roi y thing nôl. So nawr ni eisiau 2 a 2 achos mae digon o trwy'n y llod yn ni. So dyn ni just yn -1 yn rhoi heildro'r haf. Ni'n neud 36 o'n 6 arall. Yeah, fi'n credu ni'n okay nawr, actually. Os ni'n rhoi... Ddim yn mynd i regi. Pedwar i 3, 3 i 2. Les ni'n neud y fel na. Minimum 4. Swear. 15 yw triffleg 5. Na, ti'n rhoi 2 dis mewn i ti. 15 yw triffleg 5. Wait a sec now. I'm credu ni'n okay. 2. Bump. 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 Pam. O'n i'n meddwl taw o'n niwed trifflig a fi di cam darllen hwnna. Bynnag. Stupid. 6. No, angen 4 mana am y multiplayer. Ah, okay. So a mana yw'r thing yma. So dyna sy'n mynd i dacloi e gyd yw a mana. So mae angen cadw wneud hwn. Minimum 4. So mae'n mynd i 5. Dwi ddim yn helpu fi. Mae 4 nawr. Fi ddim yn siŵr os fi'n gallu mynd trwy hwn eto. Fi honestly ddim
yn credu fi gyda'r ymanedd. Ond fi mor agos! Dim ond 2 lefel o ennill e, sef 2 trwy'n ennill. Oce, fi'n mynd i gwrando ar beth ti'n dweud. Beth sy'n digwydd os ti'n rhoi 1 mewn y cennin 4, a ges ti gyfanswm 15 mewn dis. 15 yw trifflig 5. Yn costio 1 mana i wneud hynny. Nawr angen 4 mana am y mwytyr, sef 2 trwy'n y llo. Ww! Jyst yn mynd i gwrando arno ti. A just mynd yn gyflym trwy hwn. Fi'n arbenigo ar y bit yma ddo. Ond yr un, fi dal yn cael ein wrong. Flip. Oh my god. What are you like? So ni digon dda I gallu just skip ar ein. Falch bod hwn yn y chat, fi'n gallu just rhoi hwnna yn syth. Heb unrhyw problem o gwbl. Tetra. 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 Hail. Boom. Done. Yeah, ni wedi darllen mas. Castrail. Stormira. Teclyn Gafal. 4, 2. Spellfyrnigrwydd. Aries. Boom. Boom. Dwi'n meddwl dwi'n byw... Nesa. Bloody mummy. Casau y mummy. Ddim yn hoffi mynnu o gwbl. Siwr nes I hwn o'r blaen. Ah, okay. Done. Boom. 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 A nawr unwaith 4, 5. Oh, actually 5. Rhaid cofio adian 2 a 2. Wedyn flip, fi angen cael y lan I 3, obviously. Oh, stupid. Right. Boom. Braidd cadw 2 trees. Where?
Ready or no? Diolch byth. Come on. Boom. Cornelius. Bloody Cornelius. Casai Cornelius. Right. Right, enjoy. Beth sy'n digwydd? Dyma ni, nôl yn y game nawr, Steph. Beth sy'n digwydd? Os ni'n rhoi 1 mewn y cennin 4. Agos di gyfanswm 15 mewn dis. Agos di gyfanswm 15. So ti'n sôn am cennin 4 yn wedi uwchraddio. Minimum 2. Mana am a multiplier. Newid gorffen y mod efo Revelor a grach nesa. Oh, I'm risk boy. Mae Revelor yn hawdd. So ti'n methu brago am y Revelor achos mae Revelor mor hawdd. Mae'n 1 star rating o faint mor anodd yw e. Mae'n hawdd, right? Ti ddim yn mynd I gorffen o grach cyn fi, boy. Ti ddim. Bod ti'n gallu gweld beth fi 'di neud yn amlwg, ond mae Steph yn helpu fi fan hyn, so mae siawn. Oh god. Okay. So, cennin 4. Os ti'n cael 1 mana. Shwmai Kieran. So, os dwi'n neud hwnna 3. So nawr mae 'da fi mana o 2. Let me check faint o mana sydd angen. O, 4 I gael triffleg. Okay. So dwi angen beth mae chwilwyr yn neud? Doubly werth dis. -1 minimum. Just rhywbeth yn dweud fi wneud hyn. Chwyddwydyr. Shwmai Kieran, mae hwn yn intense. Dim ond mana 2. Flip. 5 yw triffleg 5. Mae mana o 2. Yw'r gêm yma ystafell yn digwydd. Ydy, mae bendant yn chwyddwydyr. Fi di mico hon lan nawr. Unless 4.
W werth dis. Pedwar. 6 a 3. Fi di myco hwn lan. So fi angen yr 4 mana I need a new trifflig. Ie, mae Myngus yn dechrau. Os mae unrhyw un sy'n eisiau chwarae sydd eisiau gwisgo fyny a bod ar webcam, os dwi'n gallu neidio ar tua 4:8 neu danfon obs.ninja link o fel web browser link I ni gallu tynnu eich webcam mewn. Bydd hwnna'n gwych. Right, fi'n mynd nôl I beth oedd Steph yn dweud. Ti'n rhoi 1 mewn y cennin 4. Oh, right. Okay. Ond mae'r minimum yn 2. Dyna'r issue gyda hwnna. Mae man o 7 fan hyn. Mae man o 7, hwnna'n good. Mae jyst bod yn ofalus beth ti'n defnyddio. Dechrau tro cael 1. So defnyddio'r 3 cennin 4 yna. Mae hwnna'n anodd. Ond fi'n credu ni lawr... Mae 33 dy fe. A... os ni'n gallu cael digon o mana, byddwn ni'n gallu defnyddio y heildro'r haf. Bydd yn great, actually. So... mae'n odd, fi'n credu... 5. Dwi'n neud hwnna. Gwerthus. A wedyn... hwnna. 3. O, dyna pam wyt ti angen yr 1. Fi'n deall o leiaf mae gen ti man yna Karate defnyddio heildro'r hael. Fi'n methu eto ddo. Achos mae angen 1. Dyna'r Trixie heb 1. A beth os ydyn ni'n dyblu 4 mewn neud 2. Bydd rhaid ni dyblu 4 gynta. Right. Mwyn cael... O'n i'n cael 2-6?
Fi eisiau un. Ond mae angen y chwyddwydr i gael mwy o chwichs. Fi'n gwybod. Ond fi angen 2 set o dies. Fi angen y cennin 4 yna. Dyna beth fi'n dweud, os fi angen y 2-1 yna, really. Gwneud... Ond fi gallu ennill 2 mana fyna. Flip! Mae hwnna'n tricky. Ar 6 ennill 2 mana. So bydd lan i 30. Dyna'r thing nawr, does dim byd sy'n mynd i roi 1 arall i fi. 3 yn y cennin pair, ac wedyn 6 yn y heildro haf. 3. Ond ti methu achos mae'n minimum 4, si? Ond dyna sut ti'n neud e. So, fi'n credu fi gyda fe, gyda'r tro nesaf nawr. So, be ni angen neud yw... Right. Wedyn 1. Ah, for God's sake. Ond, na wneud y chwydd gwydr. Doubly worth this. Sut mae'n neud 3? Doubly yw... Oh. Oh. Okay. That's stupid. Doubly worth these. Cost. Fi just ddim yn gwybod beth sy'n digwydd nawr. Just yn ridiculous. 5. Ond, wait a sec. Ma' hwnna'n okay. Mae'n defnyddio 1 mana os oes gen ti i roi cyfanswm trwy fflwg. Mae'n defnyddio 1 mana os oes gen ti i roi cyfanswm trwy fflwg. Mae'r mummy dwi ar yn rwystredig. Fi'n gwybod, mae'r mummy na yn rwystredig. Fi di wneud iddo. Sorry, Emrys. Oh, God. Trick yw i cael chwyddwydr arall fan hyn, dwi'n credu. Okay. Oh, for God's sake. Fi definitely di mess o hwn i fyny. Edward. Credu mae'r thing yna y mana sydd fi ddim yn gwybod. Mana 11. Wow. Oh, mae'r mana yn cael ei trick yw cael 2 times 2 am yr heildro a wedyn 2 times 6 yw'r llenwi. Ie, fi'n gwybod hynny. Mae hwnna'n good point. O'n i'n agos at cael hwnna un tro.
Sut mae health fe lawr nawr? Oh, nice. Dwi ddim di gwella then. Fi di bod yn neud cawlach o hwn. Hynny yw gael y cryfder o 6 sydd yn... Hynny yn gadael cryfder o 6. Okay, so... trick yw cael 2 dies. Mae'r heildra. Wedyn 2 6 i'w llenwi. Cytuno. Ond cyn cael y heildro, mae rhaid setio fe fyny. So, hynny yn gael cryfder chwys. Trwy'n llwyr, ie, cytuno, achos nhw yw'r 2 peth sy'n neud thing. 12 plus 36, 42, that's it. O, mae dim ond 24 sydd angen arna i nawr. So, achos dwi ddim di reseto. Rhoi cennin yn y slot uwchraddio ac wedyn troi 3 yn 2. Cennin yn y slot uwchraddio a wedyn troi y 3 yn 2. Heildro half. Postio. Newid trifflig. So, dylen ni nawr. So fi'n gallu neud rhoi 6 o hwn. Mae hwn yn broblem yn dwi? Os does dim +1. Oh yeah, a double fe. Double 3. Ah, flip. Fi mor agos though. 11, wait a sec. 11 lluosi a 3 yw 33. Yeah. Oh my god. Mae'n gormeddwl fe. Y boss. Oh my gosh. Dwi'n credu es I mewn I bach o funk fanna gyda gormeddwl fe. Fi'n disgwyl hwn bod yn solid ddo. O, ymwelydd am gyfleus. Dwi wastad wedi credu byddai arddangosfeydd addurniadol cynheuaf yn edrych yn fwy croesawgar gyda llwyth o ddys yn lle pwmpenni. Oh my god, 105. What the hell? Right, gwelli fi check o rein mas. Defnyddio spell yn y slot o'r diwedd. Sorry! Sorry, Steph. Just, yeah. Flip. Defnyddio spell yn y slot. Hoffen I wneud fel control save na ar y pwynt yma. Ond does na ddim option. Defnyddio spladur cynhef. Defnyddio spell yn y slot I wneud 4 lluosi yn niwed. W werth dis. Dychwelyd 2 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. Gweld wrth yr uwchraddiad. Oh, actually, ydyn nhw gyd? Oh, maen nhw gyd yn uwchraddio. Okay, so defnyddio spell yn y slot I wneud 5 lluosis. Gwerth dis minus 1 W werth dis. Okay. So beth yw cyn minus 1. So minus 1 pladur pedwar lluosi a
pedwar. Pedwar lluosia 12. So definitely eisiau'r max fan hyn yn y pladur. So 6, 5, 30, 30, 30 a 30 yn 90. 90. A wedyn mae 15 ar ôl, so 5. So ni eisiau 6, 6, 6 a 5 o ran a pladur pob tro. So a ni'n edrych ar 3 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. Gwerth dis minus 1, dyblu gwerth y dis. So, os dyblu gwerth y dis 2 defnydd, ni eisiau dyblu 3. Defnyddio spell 30. Nawr, beth sy'n dybl? Dyblu. Siwr nes i weld dyblu. The hell? Okay. Gwahaniaeth rhwng dychwelyd 3 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. Does ddim double nawr though. Mae hwn wedi diflannu. So a fi am gwahaniaeth rhwng 5 yw e. Right. Dwi ddim yn credu mae yna ffordd fi'n gallu ennill nawr. Hwna'n 3. Na, oce. Dwi'n meso hwnna fyny. Oce, anghofio hwnna. Boom. Felly, gwahaniaeth rhwng chwech ac 1 fi'n credu yw'r ffordd ymlaen fan hyn. Os ni ddim eisiau gwastraffu dyblu werth dis. So, gad i ni defnyddio teclyn gafal faes gynta. Gwahaniaeth rhwng 6 ac 1. So 3, 5. Nawr, beth sy'n ar ôl dyn ni? Dyblu werth dis. Dyblu werth dis. Gwerth dis minus 1. Doppel. Fi wedi defnyddio'r 6. 5. 1. Fi angen y double na.
Gwahaniaeth rhwng 5 ag 1 i gadw 6 ar ôl. Mae'n doppel dwywaith. Mae definitely y gwahaniaeth rhwng nhw. Gwahaniaeth. Teclyn gafal. 5 ac 1. So ni'n gyda pedwars. A wedyn o'n i ddweud mae'r pedwar yn blymyn gwerth dis -1. -1. Ond os fi'n neud double pedwar, dwi'n cael 6 a 2. A wedyn mae hwnna'n gael fi cael fwy o gwahaniaethau. Achos mae hwnna'n defnyddiol. So, yeah. Dwi'n credu. Pladur cynheuaf. 1, 3 a 5. Os fi'n dyblu 4, mae'n rhoi 6 a 2 sydd ddim yn helpu. Ond mae 'da fi loads o cyns yma, sef -1. A wedyn mae 6 a 2 'da fi. So, gwell i fi defnyddio'r doppel dwywaith. Credu. Max 5. 6 a 2. Eto. 6 a 2. A wedyn a fi am teclyn gafal falle? Doppel dwywaith. So essentially fi angen lot o 6. So falle ni'n neud doppel dwywaith eto. Dyblu werth dis. Dis di ddiwedd os wyt ti'n ailadrodd y pattern. Dis di ddiwedd. Oh yeah. Ond dim ond un mwy defnydd sydd fi'n credu o doppel dwywaith. Oh yeah, oh mae'n ailadrodd fel ti'n dweud. Doppel dwywaith. 6 a 2. Wedyn 6. A wedyn teclyn gafal faes. Yn mynd 6 a 2. 4. Faint sydd angen wedyn? So, wedyn mynd nôl i 6. Pladur. Edrych nôl ar pladur. 4. Oh, actually, 5. 5
5-6 ond treial ar y pob rhif yn troi'n eil rhif. Oh shit, ie, ti'n iawn. So mae rhaid ac mae angen rhifau odd i defnyddio pladur. Ond beth os... ie, fi angen 5 really, ydw i. So os fi'n cael 5, neud cyn na teclyn gafael. Right, here we go. A gwahaniaeth rhwng flip fi angen rhif fi angen 1 ond yn 2 oh scheisse hwnna ddim yn helpu fi then 3 a 4 neu 2 a 3 2 a 3 oh, mae dy fi'r minus though. Fi gyda -1 edrych. So, os fi'n defnyddio cyn, mae fe -1 sydd yn fine, achos fi'n gallu rhoi 4 mewn i 3. Dychwelyd 3 a 2. 6, 5, 3. Fi angen just dyblu eto. Sut ges i'r 4s na o blaen? 3 fyna. Fe'n cwpl mwy. Dyblu gwerth dis. 6. Max yw 5. 6 a 2. Doppel dwyth i cael mwy o 6 a wedyn cyn i gael 5. Ie. Doppel dwyth, right. Bingo. And then Edward. And then die. And then boom. Cheap Edward. And then Wech. Edward. Pedwar. And then chwech. Wedyn pedwar. Pedwar.
5 ac 1. Pedwar. Dwi'n dal I fyny Cornelius nesaf I fi. Oh, whatever. Ti ddim yn agos I fi. Fi ar y boss. Come on. Gyda'r grach. It's a big deal. Come on, guys. Right. 6. Just angen cadw fyny, dyblu fyny. 6 a 2. So faint o 6? 6, 5, 30, 30, 60, 90. Really angen 4 set o 6. Fi'n mynd I cadw'r rai yr odd rifau draw fan hyn a reil rifau fyna. So mae 3 set fyna. Fi angen 1. Angen dyblu fyny eto dwi. Rhoi pladur. Okay. Pladur. Right. Boom. Fi really gas my pedwars now though. Ydw I wedi meso hwn lan? Na fi ddim. Achos fi'n gallu dyblu fyny'r 2 fi. Rhoi e fan hyn. O no. Stupid fi di wneud o'n barod. Topl 2Y. 1. Fi di flip. Fi di meso hwn lan. Achos nawr jyst gen I ddim 6. Oh, for God's sake. Idiot! Fi di... What an epic fail. Ofnadwy. Defnyddio spell yn y slot 6. Defnyddio spell yn y slot 6. Mae rhaid I rhaid ni gyd fod yn llawn. Flippin' heck. Hwna mor stupid. Right, dyma'r un duo bust nawr. Oedd dy fi system really dda fanna. Nes I meso fe lan. Okay. W werth dis. Fi'n confused gyda beth digwyddodd fanna. So... 5 ac 1. Ti'n neud 4. A wedyn... ni'n neud
4, 6. So nôl yn y routine nawr. Mae'r puzzles yn aeth iawn. Well na fi Morgan byddaf yn stuck ar y lefel cyntaf. Fi'n gwybod. Mae'n tricky. Mae'n teimlo grêt pan ti'n cael ein gywir. Question, y thing yw I beidio a gadael hwnna diflannu. Felly, os ni'n neud oedd dy fi system eitha da, ond nes I colli'r flow a nawr fi'n bach yn confused. Fwndig. Right, 3 set o 4. A wedyn chwech o'r 2, 6 a 2, a wedyn dyblu, wedyn teclyn, 6 a 2, nawr ti ddim yn mynd I dal fi, Emrys. No way. Bugger off. Ti ddim. Gar fi fod. 6. 6. Chwech a 2. Wedyn un arall. 6. Topo. 4. 6 a 2. Gwahaniaeth rhwng y 2. Mae hwn yn cymryd spell, ond siwr mae dy fi. Fi'n agos at cael ddigon. A wedyn 6. Wedyn 4. A wedyn 4 arall. Fi'n credu fi'n barod nawr. Bugger off Emrys, fi'n mynd I cael y gynta. So, 6. 6. 5. 30, 30, 90, 30, 60, 90, 120, 1, 2, 3, 4,
Falle mae angen fwy o pedwars arnau. Dyblu. Double dwywaith. Falle mae angen un set arall cyn sy'n poen yn y penol, ond mae rhaid wneud. A wedyn teclyn gafael, 4, 6. Oh my god. 2, 4, so 3 set o 4 fanna. A credu ni'n bron yna. 1, 2, 3. Dwi'n cyfadde os na'n lleiddio ffwrdd blaen fi ddim yn deg oherwydd dwi jyst yn gweithio ar gwaith mil ti di wneud ar y stream lol. Ie, mae'n ffain hefyd. Fi jyst yn falch bod ti'n joio fe. 1, 2, 3, 4. 4 yma. So, fi angen faint o 4s sydd dy fi fan hyn. 1, 2, 3. Dyblu. O, fi'n gallu dyblu. Un arall then. 4. So 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1. Right. Gallu fi sorto mas. 6, 6, 6. Fanna. Fi angen 6 arall. 4. Right. 1, 2, 3. 4. 4. So, yn rhoi bump 1 lladur defnyddio spell beth yw slot 6? Dwi'n meddwl mae rhaid i pob slot cael ei llenwi. Right, here we go. Dwi'n neud un defnydd tro yma. Dwi'n neud lladur. Beth sy'n digwydd fan hyn? Achos fi ddim yn slot gwag nawr. Why the hell? Camgymeriad yw y slot. Mae just yn neud y 30 niwed. Fi dal yn confused.
So mae'n diflannu neu beth? Camgymeriad yw'r slot. Just yn neud y 30 newid. Right, okay, so ddim stress am fe. Dyna beth ti'n dweud, ie? Nid yw y slot 6 yn diflannu ar ôl defnyddio i fi. What the hell? No effect. Mae gen ti doppel dwywaith ar agor. Mae gen ti doppel dwywaith ar agor. Gwerth dis. Defnyddio jetpack a dos nôl mewn i'r frwydr. Mae'n cymryd bywyd fi nawr. Mae just... No effect. Oh, right, defnyddio 3 wahanol pladur, 1, 3 a 5. You're kidding me. You're kidding me. Hynny just yn disgusting. Fi'n casau y pompen nawr. Space pompen. For God's sake. Felly, well fi cael y loads o dice nôl fel o'n i'n neud cyn. So, teclyn gafael 5 ac 1 cael y pedwars a wedyn doppel dwywaith pedwar rybydd ar ôl yr ergyd cyntaf mae'r doppel dwywaith falle yn stopio gweithio. Ar ôl yr ergyd cyntaf. So mae literally angen neud e mewn un go te. Neu defnyddio doppel dwywaith gymaint a sy'n bosib. Just creu loads a loads. Creu fi'n dechrau colli'r plot fan hyn tipyn bach. Ond, os fi'n ennill ar diwedd, bydd yn werth e. Felly... angen casglu digon o ddys ac wedyn dechrau taro. Definite. Y scenario yma yn okay. So, 6. Ond rhaid defnyddio pladur 1, 3 a 5. Okay. Felly...
So maen nhw'n fine. Maen nhw'n fine. Mae'n fine, ni just cadw adeiladu'r peth gynta, right? Bwmp. Bwmp. Right. A wedyn, o bryd y gilydd, mae'n gwneud hwnna. 6 a 2 i cael y 4s nôl. A wedyn cael hwnna. Cael hwnna. Cael hwnna. Nawr. Mynd i cael 4s nôl. 6 a 2. Double dwywaith. 4s. Ac eto 4s. Cofio bod angen disbar 6 ac 1 i wneud 5. Okay, diolch. Okay, ond fi'n credu mae dal angen cael mwy gynta. So, amdani. 4. Bloody llenwi fyny'r screen, there's things. Right, there we go. A wedyn... Double dwywaith. 4. A nawr... Angen... Oh, sugar. Fi angen neud teclyn gafal. Falle un arall. 6 a 2. Nawr, lle ydyn ni? Symud rein. 6. Fi'n mynd i roi'r 6 draw fan hyn, right? Mae storfa o 6 dyn ni. 6. Oh my god. Fi jyst ddim yn cofio lle nes i'n mesio fyny trwy'r wetha. 6. Paid dweud fi Emrys ti di ennill, neu byddai'n crio. 4. So mae yna 4, 6 fanna. Die. Pedwar. So faint o pedwars, mae loads o dies dyn ni. Ond dyna'r pwynt, mae angen loads o pedwars ar ni i gael y -1, mae 1-3 dyn ni fanna hefyd. Y 2 teclyn gafael. Unless fi'n gallu neud... O, 2, so mae ddim yn helpu. 4. Right, let's see fan hyn. W werth y dis. Wneud 4 hefyd. Ond W werth y dis yn 6. Fi ddim eisiau defnyddio 6s fi. Dwi'n un camish a chdi yn y bit lle dwi'n repeatio'r un cam i cael llon sgrin o 4s. Dwi'n bod be'n neud efo nhw. Credu dyna'r peth, mae rhaid just W fyny. A paid
neud unrhyw camgymeriadau. Pedwar a 2. Fi'n neud 6 a 3, ond fi eisiau'r 3 yna I aros. Cos bydd 'da fi loads o 3s. Wedyn, ond just llenwi fe gyda 4 gynta. Cadwch i'r plan, i'r cynllun. Cadw casglu nhw. Teclyn gafel. 6 a 2. 4 4. 4. 4. 4. 6 a 2. Right. Money. 6 a 2. 4s. Nawr 4. 3. Mae'r 3 na'n bwysig am reswm, so chwarae gwmpas hwnna gormod doppel. Imagine os bydd Beast T wedi slipio a chi'n meso fe gyd lan. Pai nawr. Pai dweud hynny. 6 a 2. A wedyn Teclyn gafel. Oops. Oopsie. 4. A nawr so mae angen 1 3 a 5 1 3 a 5 pladur cynheuaf, so 1 3 a 5 mae 'da fi 3. Yn cwestiwn, so ti angen defnyddio pladur 1 3 a 5, wyt ti'n meddwl mae rhaid i nhw cael eu gosod lawr ar y sgrin I fe gweithio yr un pryd? Os mae hwnna'n wir, mae rhaid I fi gael mwy o doubles. Sy'n fine. Fi'n dechrau blino nawr. Fi'n bound o'n mistake o ryw fath. Right. 6. A rwy'n synhwyro tric. Falle nid pladur wahanol, ond dis wahanol. Dwi 'di wneud mistake, dwi'n meddwl. Dis wahanol? Okay.
so os dwi'n neud 4 Right, 6 lluosi 5, 30, 5 lluosi 5, 25, 4 lluosi 5, 20, 3 lluosi 5, 20... Oh, wow! Wow! Fantastic! Da iawn, Steffan. Hwna'n wych. Arithmetic, fantastic. 105. Flip! Angredadwy. I see. Okay, so os ni'n mynd trwy 6 gynta then. So, os dwi'n neud rhif 1, so os dwi'n rhoi y cyn yna, fan hyn, a nawr dwi'n neud 1, right, pladur. Right, so beth ti'n dweud yw sugar. Twy llodrus. Yeah, bendant. So, os fi'n rhoi 6 fan hyn, damn. Pam? 6. Pam mae di dweud slot gwag nawr? Nawr fi'n neud 6. Oh, sugar. Fi ddim eisiau neud hwnna then. A neud 1 a 5 nawr. Sef 4 5 5. Right, so pladur cynheuaf 4. Shit, fi di gwasgu'r button wrong ydw i. Oh. Okay. Pladur. A fi di wneud 4. Okay, 4. Okay. 3. Die. Be di efo no effect fi di wastad disfigured. Oh, paid. Paid fi di meso hwn lan gyda 1 dis. Dechrau 3 o gwahaniaeth rhwng y dis. Dis gen I ddim. Mae 5 ar ôl dy fe. Dylen ni defnyddio'r teclyn gafael. O na. Maen nhw gyd yn eilrifau nawr. So...
Nes i finally... Wel, naeth Steffan finally gweithio fy mas, a nes i dal llwyddo i meso fe fyny. A dwi gyda amser am un go arall. Beth am 2 a 2? Maen nhw'n neud 0 wedi achos y gwahaniaeth rhwng y 2. Ddim yn gwybod os fi'n gallu neud hwnna. Fi'r mission though. Dwi ddim yn deg i pawb. Mae pob ergyr yn achosi slot troi'n wag. Ah! Yep. Yep. Ti'n iawn. Bwmp. Bwmp. Blimmin' expert ar pop y gweddill nawr. Level 1, done. Done. Paige cha bother o fi. Mas y ffordd. Gwerthu ti penteri lot o 1s. Yeah, actually. Yeah. 4 a 2s i achosi nhw i bod yn 1s. Yep. So. Pimp. 1. Tetraphobia. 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 Peldrillio. Pob lwc, angen mynd siopa wedi delay yn barod. Iawn. Oh god. Diolch Steffan. Fi'n credu fi yna nawr o ran gallu neud hwn. Diolch am eich holl help a'ch cwmni a gweld chi heno. Gwneud newid. There we go. Emrys, wyt ti wedi llwyddo? Dyna cwestiwn mawr y byd. Wyt ti wedi neud e? Ar ôl fi gorffen hon, bai mor hapus. Right, here we go. Bada bim, bada boom. O, ti wedi canslo. Oh, yn good. Fi ddim eisiau canslo. Fi efo bach o drefn nawr wedi defnyddio Excel sheet i cadw'n trefn. Shut up. Ti heb defnyddio Excel sheet. Unbelievable. Fi methu credu hwnna. Fi yn shocked. Paid dweud wrthai ti di defnyddio Excel sheet. 5. O, un arall yn roed I fi wneud. Three.
O, diolch byth. Right. Cornelius. Ni'n casau Cornelius hefyd. Dwi'n cofio beth o'n i'n neud gyda Cornelius. Mana sy'n rhaid cael. Hey, diolch. Wow. Oh, diolch Josh. Diolch am ail dan ysgrifio, Kieran. Mae hwnna'n ffantastig. O'n i'n edrych nôl trwy'r chat I gweld beth o'n i wedi gwneud tro diwetha, achos fi wir yn stryglo. Mae'n anodd. Mae'n really anodd. 7 mis. Wow. Legend. Beth os then? Os dwi'n neud tree, gwyddwydr, W werth, na. Dwi'n gwybod be I neud. Fi'n cael set newydd though, sy'n great. Achos o'n I ddim yn siŵr os o'n i'n cael set newydd. So 2. Dwi'n neud double y chwyddwydr y fe. W max tree. Haha! Boom. Boom. Sut mae'n rhoi tree? Damn. Minimum. Oh, mae angen digon o mana, oes e? Mae'n 2 mana. Mae'n a minimum o 4. 3. Sy'n mis cael sydd dwi lawr I 1 o 5. Oh, fi'n gwybod, mae'n mor rwystredig yn dyw e. Chwyddwydr. Mae'n I ddweud... O! 6. Defnyddio hwnna fyna. 6. A 6. Gwyddwydr W werth cost plus 1 yn lle. Bam. 3. 6 a 3.
5. Double 6 3. Mae'r cennin 4 yna ddim yn neud beth o'n i'n meddwl bod oedd yn neud. 6. Haha. Diolch, Beth. Boom. Iawn. Dyna ni, y diwedd. Space Pumpen. Croeso i fy ngwal. Nawr o tirio, dwi wedi troi pwmpau mewn i lusern addurniadwy achos hoffwn i ddychwelyd y ffafr. Right, nôl â ni. O'n i mor blimin agos fyna, so sa'n mynd i meso hon lan eto, okay? Okay? Okay, Bob? Alright? Yep, good. Good. So good. Good. Bam, bam, ba-doo. Boom, ba-ba-doo. Dwi'n cael loads o bethau yn y sgrin yma. Sticio at y cynllun. Wedyn 6. O leia fi'n gwybod sut mae hwn fod i weithio. Nawr. Diolch yn fawr i help Steffan. Achos o'n i'n bach yn confused.com cyn. 6, 2, cael loads o pedwars. Dyna'r trick. Fi'n mynd i roi'r pedwars lan fan'na, okay. Doppel. Pedwar. 6 yn mynd i mynd fan'na. Mae'n mynd y pedwar. 6. Sorry. Right. Nawr ni angen mynd nôl i teclyn. 6 a 2. Boom. Boom. A 3 fyna a 4. Defnyddio doppel dwywaith. Boom. 2s fyna. A 4. 6 fyna. 2 teclyn. 6 2. Casglu'r pedwars i gyd. 3 ddim yn symud. 2 a 2. A nawr doppel dwywaith. 6. 6. Nawr 2s teclyn. 6 a 2. 4. Mynd nôl i'r 6s. 6. 2. 6 arall, please. Oh, sorry. Boom. 6. 2. Mwy o 6s, please. Carol. Cofio Carol fod yma. Come on, Carol. 6 fanna. Okay, so ni angen nawr mynd nôl i hyn. 6 a 2.
pedwars. Boom, boom. Boom. Yn ôl I chwechs. Boom. A... boom. Chwech. Wedyn mynd nôl I pedwars. So chwech a 2. Pedwar. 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 Teclyn. Bump. Bump. Mwy o pedwars. Pedwar. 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 Nawr ni angen mynd I chwech eto. Sef bump. Bump. Roi nhw nôl fan hyn. Ffocysu ar y chwechs am gyfnod. Chwechs. Fi methu credu ti wedi defnyddio Excel sheet though. Mae hwnna ar lefel gwahanol Emrys. Flippin' heck. Cool though. Rhaid dweud. Fi jyst yn gefnus bod sgiliau Excel input fi ddim digon dda I meddwl am hwnna a wneud hwnna. Chwech. Right, dwi I gyda digon eto. Fi ddim quite yn siŵr. Na, probably ddim. Teclyn. Chwech. A 2. Bump. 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 Mae properly di mynd ar ôl hwn. Amser I gwneud uns nawr. So I cael mwy o pedwars. Chwech a 2. Bump. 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 A chwech. Lle chwech a 2 arall? Just I bod yn siŵr. Bump, bump, bump. A nôl i'r chwechs. Chwech a 2. Nawr, fi'n mynd ar ôl popeth arall. So dechrau gyda pedwar 2 1 uns wedyn pedwar uns ac 1. Right. Mi trio fe. Dechrau gyda 1. Wedyn. Damn. Nawr mae 'da fi gormod o bloody uns. Fi ddim yn neud y ffordd anghywir. Dylwn i wedi dechrau gyda 6. Oh well. Deal with it. So uns. Fi methu defnyddio 1 nawr.
Felly'r ail un. Cadw'r tri tan olaf. Oh, okay. Okay. So, mae rhaid cadw 5 tan olaf. So dwi angen 5 nesa. Cael 3. Angen 2 set o 3 si. A wedyn dwi angen sort o pethau mas cyn... Oh, shut up, Emrys. Ti mor annoying. Jyst yn gyflymach yn y bit yma. Right. Pladur. 5. Nawr mae 'da fi gormod o bloody uns. 5. So 3. Problem sydd 'da fi nawr, dim ond 4 set o 4 sydd 'da fi. 3, 2 set o 3, a loads o blimmin' uns. Fi di wneud 1 yn barod. So, beth am wneud... Chwech. Nawr mae rhaid wneud 4. Ond, a fe 3 neu 5. So, na I mynd ar ôl 3. Three, 5. So, fi angen wneud 5 nawr. So, fi angen 4, 5. Okay. Nawr fi angen wneud 3. So 4 so 4, 3 a 2. So os fi'n neud 3 arall. So os mae 3 fan hyn i cael yr un hwnna, a fi'n gallu neud 2. Three,
Mae 'da fi loads o dies, so dyw hwnna ddim yn issue. 3 o die. Fi di'n... mae'n iawn, mae'n iawn, mae'n iawn, mae'n iawn. Three. Die. Die. Nawr... Three. Oh! Wait a sec. Methu fi defnyddio hwnna. Neu bydd... So just a... -1. Mae hwn yn agos. So 3. 4. Fi'n poeni tipyn bach achos fi angen 4. Fi di meso hwn lan fi'n credu. Achos os fi'n rhoi 3 fyna, fi'n gallu rhoi 4, ond ble mae'r 3 arall? Os dwi'n defnyddio y cyn yma, dyna'r issue nawr. Fi mewn trouble mawr achos edrych. Fi'n rhoi 4 fyna. 4 fyna. Mae 2, 3. 4 a 4. Mae'n 3. Ond ble mae'r 4 arall? Os dwi'n rhoi... Yeah. Oh well. Mor agos eto. Just stupid. Oh, wait a minute. Ydy a gallu dod nôl? Let's have a look. 3. Cladur cynheuaf. Okay. Ail tro nawr. Felly... Dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n bach pob look o Dungeon y Dis. Hey DJ, sut mae'r hwyl? Yeah. Fi ddim yn siŵr. Just checkio un peth bach. Right, so fi ddim quite yn siŵr
diolch DJ 87. Dwi'n agos iawn. Sa ti yn lle 3 yn y diwedd, oedd gen ti 1, 3 a 5 ar gyfer rownd arall o pladur cynheuaf. 1 yn lle 3. Sa ti yn lle 3 yn y diwedd, gen ti 1, 3 a 5. Okay. So cadw nhw 1, 3 a 5 ar y diwedd. Okay. Right. Good. Fi'n credu dwi'n chwarae Dungeon Eddies a wedi gorffen. Cant to cant. DJ, ti di gorffen e gyd? Oh, fantastic. Ti'n legend, da iawn boi. Oh, fantastic. Ti'n just rubber fi mewn ar. 107 awr, haha. Oh, wow! Wow. Ti'n caru fe mwy na fi then. Flip, 107 awr, Dungeon Eddies. Hwna'n anhygoel. Wow. Biggest fan. Impressive. Da iawn boi. Fantastic. Mae'n game wych. Fi'n credu weithiau ti'n gallu just bwrw wal gyda beth i fod wneud, ond mae system fan hyn a fi'n mynd i wneud e. Right, double. Boom. Boom. A boom. Oops, un minute. Ti di wneud y mods i gyd hefyd, DJ? Mae hwnna'n anhygoel. 6 a 2. 4 os lawn fan hyn. Gatyn fo fi di bod yn gweithio arno fe a mae Emrys just wedi wneud e cyn fi. Ond da iawn Emrys. 6 a 2. Bump, bump. Double. Die. Y nifer o dis yn y fwriad yma oedd yn sidetrackio minnau. Fy Nghymraeg yn sbwriel, sorry. Na, pa'i phoeni. Gosh, mae hwn yn completely chilled. Dyna'r pwynt bod chi'n gallu joio a ddim poeni am iaith a joio chwarae'r gemau. So, peidiwch a phoeni o gwbl. 6 a 2. Fi ddim yn mynd i rhoi prawf i ti boi. Oh god. Right. 6. Flip. 6 tra fan hyn. Nawr. Chwech. 2. 6. 2. 3 fanna, ben ich hinein. Nawr. Teclyn gafael. 6 a 2. 4. 4. 4. Yn y reit lawr fanna. Teclyn gafael. 6 a 2. 4. 4. 4. Oh, whoops. Double. Boom.
Boom. Boom. Boom. Pedwar. Nawr, teclyn. Chwech. A 2. Pedwar. A nawr, dwi angen dyblu fyny. Boom. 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 Mwy o dyblu fyny. Unwaith eto. Chwech. Chwech. And then 3 fanna. Nawr ni wneud teclyn. Chwech a 2. Boom. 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 2 arall. Chwech a 2. Boom. Boom. Rai bod fi'n agos at cael digon nawr. Right. Here we go. So. Teclyn gafael. Oes. Sy'n rhoi hwnna fanna. A ni'n rhoi fladur. I rhoi fladur cynheuaf fanna. So, 6 gallu mynd fanna, doppel dwywaith. Oes na rhywbeth ni angen nawr? Ni angen 5. So, nawn ni roi 5. So, dyna 5 ni. Dyna 1 ni. Fe ni ddim gyda 4, 3, 2. So, os ni'n rhoi cyn 3 ac 1. Right, here we go. So, dechrau gyda 6 a ni'n colli doppel dwywaith. So, fi'n teimlo mae'n rhaid cael mwy o 6s nawr. Fi'n paranoid am hwnna. So, beth os ni'n neud hyn? Neud hyn. Neud cwbl mwy o 6s. Dyma beth mae'r gêm yma wedi neud I fi. Troi fi'n complete nut job. Right. So, Emrys. Right, os fi'n neud 6 gynta, os fi ddim eisiau dyblu unrhyw beth ydw I. It's done. Nawr, cladur. Cynheuaf. Nawr, 5. So gyda fi 2 set o 5. Fi wedi wneud 6 nawr, so fi ddim angen rifau mawr. So mae 'da fi 5 fanna. 2 set o 5 fanna. Okay, then fanna 5. Ddim angen 6. 4. 2 set o 4 fanna. 2 set o 3 fanna. 2 ac 1. Right, dylen mi fod yn ffain nawr.
So os dwi'n neud 4 a nawr 3, ble mae 3 fi? O, does yna 3 fyna, okay, fine. Nawr os dwi'n neud 1 eto a neud 2. Nawr os dwi'n neud 5 a 5, os dwi'n neud 3 a 3, os dwi'n neud 1 a 1. Dewch mewn bachan, dwi'n barod i droelli. Naeth y troelliad yna teimlo'n gret. Gwnes ti weld pa mor llyfn aeth yr olwyn? Od bod ti heb ennill eto, ond byddwn yn gwneud yn y pen draw. Casglu. Casglu. Just heb wneud gyda dyfeisio. Ond dyna ni am heddiw. Fi di gorffen. Diolch am wylio. Byddai'n nôl mewn cwpl oriau gyda Phasmophobia a Among Us. Os chi'n ymuno mewn yn Among Us, ro neges yn Discord, felly chi'n gallu inputo webcam chi mewn i'r stream, achos ni'n mynd i rhywbeth bach yn wahanol heddiw sy'n eitha cyffroes. Felly, ie. Diolch Josh, o ti'n aros reit ar y diwedd, waw. Chwarae teg i ti. Diolch boi. Diolch i bawb oedd wedi ymuno yn y stream heddiw. I Steffan, loads o tips gan Steffan. Neis cwrdd â DJ87. 107 o oriau mewn i'r gêm Dungeon of Dis. Mae hwnna'n anhygoel. Number 1 fan. Wedi bod yn cwmni da, haha. Oh, fantastic. Right, rhaid fi mynd i pigo fyny fy mam nawr o'r meithrin. A roi bath i fe a'i brawd. A wedyn bwydo nhw. A wedyn byddai nôl am sesiwn heno cymunedol. Felly gobeithio chi gallu ymuno gyda ni. Bydd ni'n chwarae Phasmophobia am yr awr cynta, a wedyn Among Us cymunedol gyda pawb. A gobeithio webcams a gwisgo fyny mewn gwisg fancy Calan Gaeaf, neu gwisg Calan Gaeaf. Right, diolch, oedd hwnna'n stream hir fanna. So, na cael bach o break nawr, a byddwn ni nôl am 6:30. So gweld chi pryd hynny. Os na i ddim gweld chi pryd hynny, gweld chi wythnos nesaf. Iawn, pob hwyl. Diolch, Josh, Emrys, DJ, Steffan, Kieran. Pwy all? Oedd fan hyn. Ieuan. Gosh, mae'n wedi bod yn spell. A dyna ni. So yeah, gweld chi gyd tro nesaf. Pob hwyl. Ta-ra, wel chi mewn cwpl oriau. 7:30, gobeithio. Ta-ra.